kalau tidur seperti ini? Nah, kalau kamu ngorok seperti ini, solusi agar tidur kamu nggak ngorok, yang pertama, lakukan penurunan berat badan atau diet bila tubuh kamu overweight. Yang kedua, hindari minum alkohol. Yang ketiga, hindari merokok. Yang keempat, disarankan tidur kamu miring. Jangan tidur terlentang ya. Yang kelima, cek ke dokter THT atau ke spesialis tidur kalau kamu punya masalah sleep apnea atau nafas kamu berhenti beberapa second ketika kamu tidur. Semoga solusi ini bermanfaat buat kalian ya guys. Salam sehat.